Hristos dirildi, Hristos voskres, Hristos andı yat. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Zaman hayır olsun sizä, boba Daniil, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da slujbadan, dualardan sora, angılarından büün izmet ettiniz, geldiniz, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına, angısında annadacez pek meraklı Ayozlu Nikolay arhiyepiskopun yaşaması için, hem dä ani büün mayın 22-sindä hepsi ortodoks hristiannarı anêrlar bu käämil ayozu. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna, zaman hayır olsun, bizim paalı kardaşlar hem kızkardaşlar. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä bilener, her yıl mayın 22-sindä ortodoks hristiannarı anêrlar Ayozlu Nikolayı, arhiyepiskopu, angısı çok şaşılacek işleri yaptı da bunnarlan anıldı bütünnä dünnedä. Klisä kiyatların yazılarına görä, o duudu Patari kasabasında, Likiyadakı oblastta. Çok dualardan sora uşaksız ayledä Feofanda hem dä Nonada bu dünneyä geldi Nikolay. Ana-bobası adadılar Allaha, ani olarsa da onnarda uşak, onnar onu baaşlayaceklar Kurtarıcıya. Anasında hem bobasında Nikolay bir uşaktı, bir ooldu, angısı kendisini bütündän Allaha baaşladı. Anası Nona duudurduktan sora oolunu hastalıktan ilaçlandı. Boba Daniil, ne kadar büüktü Ayozlu Nikolayın inanı Allaha, ani ansızdan anası onu duudurdu, da birdän o ilaçlandı. Bunu insanın fikiri yok nasıl kaplasın. Saa olunuz sizin soruşunuz için. Lääzım sölemää, ani biz göreriz, ani Ayoz Nikolayın yaşaması, o ölä var, bütün yaşaması, angısını biz yakışmêêr söleyelim laflan, sade inannan lääzım kabledelim onu, naşey o yaptı, nicä o geldi bu dünneyä, geldi, ölä söleyecez, nicä bir ayoz adam, angısı lääzımdı kurtarsın başka da kişileri. Da kurtardı bunnan kendi gelmesinnän bu dünneyä, kurtardı kendisini, kendisi anasını da büük acılardan, ölümdän, angısını siz sölediniz, ani ilaçladı, ondan sora açan o duudu. Bundan vardı, var nicä sölemää, ani bir, ne söledim, ilk o nışan, ani bu diil ayoz, diil uşak, angısı prosto nicä herbir başka uşaklar, bu uşak, angısından naşey belli, ani naşey olacek büük adam. Ondan çeketti, yaptı bir büük nışan, ani ilaçladı kendi anasını, kendi duumannan bu dünneyä geldi. Biz göreriz burada, ani ilk adım, ilk, ölä, çudo, angısını o getirdi bu dünneyä. Küçük uşak taa vatiz olarkana kupelin içindä ayaklarında 3 saat durdu kendisi. Kimsey ona yardım etmedi. Hep ölä taa küçüklüündän çeketti oruçları tutmaa. Anasından südü kabledärdi sade çarşamba hem cuma günnerindä bir sıra. Onu da ana-bobası avşamkı dualardan sora. Boba Daniil, alizdän şaşılacek iş. İnsanın fikiri yok nasıl kaplasın hepsi bu şaşılacek işleri, angılarını yaptılar ayozlar hem dä ayozlu Nikolay arhiyepiskop. Dooru sölediniz, ani bu şaşılacek işleri yakışmêêr insan zor işitsin, zor annatsın, zor kabletsin kendi içisinä. Çünkü biz göreriz, hem dä biz ölä alıştık yaşamaa, ani biz uje inanmêêrız bir şeyä bakasa. Açan da okuyêrız bölä şaşılı işleri, biz savaşêrız onnarı geçirmää bizim raţiodan, bizim akıldan ilktän düşünmää yakışêr mı bölä, açan biz прибавляй deyeriz, ölä söleyecez, iki ilän iki olêr dört, da yakışmêêr bölä olsun, ani uşak bölä yaştan, bölä küçük, vatiz açan olêr, 40 gündän sora, sölämedilär bizä, kaç yaşında o vatiz oldu, no küçük. durmaa 3 saat kupeldä, orada lääzım olsun dayanmak, kuvet, hatır, inan, nesoydu. Biz buna zor annamaa bizä bu işleri. Nu, genä biz göreriz burada, ani onun, Ayoz Nikolayın yaşaması, o bütün bizä deyni var ölä bir, nicä bir örnek. O örnek, o bir, ama var bizä nesoy bir, nicä bir воздух, ölä söleyecez. Soluk. Soluk bizim yaşamamıza, ani biz savaşalım inanmaa Allaha, inanmaa o Bobuya, angısı yarattı bizi, angısı verdi bizä et, can, ani biz dä düşünelim, güüdeyi verdi. O da, bundan biz açan göreriz, okuyêrız Ayoz Nikolayın yaşamasını, çok şaşlı olêrız. Nesoy ölä yakışêr olsun. No açan biz inanêrız buna, to ölä dä olêr. Ama biz açan kablederiz kendi içimizä, to ölä dä var, ölä dä olêr, yakışêr ölä olsun. Çünkü biz bileriz başka ayozları, angıların yaşamasında genä vardı, ani onnar genä iimedilär, çarşamba günü, cuma günü iimedilär. To biz yaalı. Onun için onnar koradılar kendilerini. Bilärdilär, ani korkular vardı. Onun için Ayoz Nikolay da burada vardı ölä bir inancı bir uşak, angısı küçüktän gösterer kendi bu inanını. Küçüklüündän Nikolay üürendi Allahın yazılarını, gündüz o klisedän çıkmazdı, gecä sa dua edärdi hem dä Allahın kiyatlarını okuyardı. Onun daykası, episkop Patarskiy Nikolay, sevinip, ani onun kardaşın uşaanda ii başarılar din uurunda, koydu onu klisedä okucu. Nedän sora Nikolayı yaptı kendi yardımcısı. Genç çocuk inannan yanardı. İnan uurunda soruşlarında nicä starets cuvap edärdi. İnancılar şaşardılar hem dä pek sevärdilär bu ayozu. Birebir dua edip, presviter Nikolay çeketti yardım etmää hem dä daatmaa kendi varlıını fukaarä insannara. Genä o açan, söleyecez, girdi derindän bu Allahın kiyatların yazılarına, o annadı, ani en büük kuvet bu dünnedä bu Allah. O ölä fikirä geldi, ani ona bişey diil lääzım, sadecä lääzım ona kurtarmaa canını, da o kendi varlıını daadêr fukaarä insannara. Bu da genä şaşılacek, boba Daniil, iş. Nu, bu uje şaşılacek iş, no bu iş uje insan, angısı uje büük yaş, uje, söleyecez, angısı uje ayak kondu, uje biler, uje отвечает kendi yaşamasını nicä naşey yapmaa, nicä koymaa örnek, bekim yapmaa, nicä koymaa o yolu, ani gitmää Allahlan bilä. Biz açan göreriz bu Ayoz Nikolayda, ani onda yoktu sade, ani yapmaa slujbaları, dua etmää. O da onda vardı. Yakışmêêr ölä popaz olduukana, ani sän dua etmeersin, ani sän istämeersin yapmaa slujbaları. Biz göreriz, ani ondan kaarä boba Ayoz Nikolayda vardı taa, ani nicä biz ölä söleyecez, nicä nestelerdä богословие, ортодокс богословиесindä sölä var ölä делательная любовь. То есть o sevgili, angısı insana savaşêr yapmaa onu taa büük Allahın önündä. Çünkü var herbir insan, angısı, var çok insan, angıları diil benzämeerlär biri-birinä. Ama onnarda var ölä sevgi, bekim bir şeydä, ani açan onnar yapêr o işi, to Allah onnarı yardım eder, kurtarêr onnarı. Onun için biz göreriz, Ayoz Nikolayda onda vardı pek büük sevgi, именно yardım etmää o fukaarä kişilerä, savaşmaa onnarı getirmää Allaha kendi lafınnan, kendi işlerinnän, именно cana yakındı o boba. Onun için dä apostol Pavel dä söleer, ani biz lääzım aklımıza getirelim o popazları, angıları dua ettilär bizä, bizim için, angısı söledilär Ayoz Evangeliyanın laflarını. Da ondan ölünü açan biz göreriz, ondan da savaşmaa, inanmaa onnara. Biz göreriz, ani burada da ölä dä var. Ani boba, ayoz Nikolay savaşêr именно yakın olmaa o insannara. Diil uzaklaşmaa onnardan, a именно savaşêr olmaa onnara nicä bir çoban, angısı yakın kendi koyunnara da gütmää onnarı ileri dooru. Bu büük lääzım olsun cana yakın ölä bir popaz, ani nicä bän dä popaz, nicä başka da popazlar, almaa ondan örnek. Ani nicä lääzım götürmää kendi yaşamasını ya kendi popazlıını, ölä söleyecez. Üürenä bir büük kahır için hem dä yoksuzluk için bir taa ileri zengin adam için onun kasabasından, ayozlu Nikolay kurtardı onu büük günahtan. Kurtulmak için aaçlıktan bu adam, angısında vardı şindän sora büük üç kız, düşünmüş onnarı vermää, güüdä günahlarını yapsınnar. Ayoz, kahırlanıp bu günahkär adam için, gecä saklı sıbıttı pençeresinä üç çuvalcık altınnan, da bununnan kurtardı ayleyi. Öncä biz şindi sölediydik, ani ne kadar lääzım olmaa yakın, cana yakın popaz, ani bilmää o ayledä nesoy var probleması. Da bilirkän o problemayı açıklamaa ya da olmaa onnara o kadar yakın, ani yardım etmää onnara. O aldı, biz bileriz, ayoz Nikolayın yaşamasından, ani o kendi averesi, naşey onda vardı, o sattı da verärdi te bölä kişilerä, angılar lääzım olardılar, ne, o paradan, nedänsä, ani kurtarmaa onnarı prost işlerdän. Biz göreriz, ani burada da te bu şannı iş, ani angısı yaptı ayoz Nikolay, ani kurtardı o ayleyi, kurtardı o kızları, ani onnar da savaşsınnar, именно duysunnar kendi yaşamasını. Açan ona gideydilär, zorlan evleneydilär, ili zorlan olaydı, ona duymayaceydılar kismet aylesindä. A biläseydi o savaşêr onnara yardım etmää, ani onnar da duysunnar kismet kendi aylelerindä, kendi yaşamasında ileri dooru. Onun için ayoz Nikolay diil sade bundan yardım etti, но именно bölä yakın olmaa, o bizä gösterer, ani o büük adamdı, ani yakındı bölä hepsinä. Allah biler, kimä ne lääzım. Çünkü söleer, ani siz düşününcä, ne sizä lääzım, bän şindän sora bilerim. Da, da o için te bölä ayoz adamnar, Allahtan var izin, Allahtan var umut, fikir, ani ona Allahın işini yapsınnar. Ona Allahın ellerinnän yapêrlar bu işi. O için dä ayoz Nikolay, o için dä onu hepsi beener. Çünkü o yakındı hepsinä. Burada lääzım urgulamaa, ani ayozlu Nikolay yılda bakılêr iki sıra. Büünkü gün, mayın 22-sindä, o sayılêr yaz ayozlu Nikolay yortusu, kışın da dekabrın 19-unda sayılêr kış yortusu. Kış yortusu, a büün biz праздновать ederiz, onun aksına getireriz onun gününü, çünkü onun moşçileri getirdilär Turţiyadan, то есть Merlikiyadan, nesoy kasaba vardı, getirdilär kasaba Bari, angısı bulunêr şindi teritoriyada, teritoriya İtaliyada. İtaliya devletindä. O şindi, ani onun güdeysini, ayoz güdeysini, ani aldılar da geçirdilär İtaliya. Biz göreriz, ani burada da ne kadar geçti vakıt уже, çok yıllar geçti, ne zamandan onun güdeysi geçirdi da durêr katolik страна, devlettä. Katolik devletindä, angısında savaşêr da oradan da o kaybetmeer kendi, ölä söleyecez, kuvedini. Kuvedini. Çünkü göreriz, ani her yıl, nicä sölediniz, yaz Nikolay, kışın, ona herzaman yılda, herzaman geler, te bu büük yortularda geler, toplanêr pek çok ortodoks kişilär, angısı gelerlär da savaşêrlar o klisedä, neredä durêr onun ayoz güdeysi, gelmää slujbaya, durmaa orada, almaa komkayı da dua etmää именно, çünkü biz bileriz, açan onun yaklaşêrız onun güdeysinä, moşçilerinä, то biz savaşêrız sormaa bir şey, ani yardımcı olsun Ayoz Nikolay. Da olêr bizä yardımcı, çünkü biz inannan sorêrız, açan biz sorêrız, ozaman o yardım eder bizä. Sölediniz klisä için, büünkü gün, söleseniz, çok mu insan vardı Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesindä, andılar mı büün Ayozlu Nikolayın yaptıklarını, şaşılacek işlerini? Biz, söleyecäm bölä, ani biz göreriz, ani bizim insannar kasabadan, Komrat kasabasında insannar pek severlär bu yortuyu. Çünkü bu gün, ne zaman da düşmesin, yazın, kışın, herzaman çok insan geler, dua eder ona. Çünkü duyêrlar, ani o diil ölä ayoz, ölä söleyecez, prostoy ili küçük, no o büük ayoz. Великий. Da biz lääzım taa işlää sölemää, ani biz var çok ayozlar, angılar braktılar kendindän son bir şey. Braktılar, bekim, yazıları, angılarını biz lääzım o şindi okuyêrız, annêêrız, nicä onnar yaşadılar. Ayoz Nikolay bizä bir şey brakmadı. O braktı bizä sade kendi işlerini, te o pak ii işlerini, angıları taa biz şindi aklımıza getireriz da savaşêrız onnarın, savaşmaa хотя бы biraz ölä olmaa. O kimär kerä bizä geler, ani bizdän, bizim fikirimizdän yakışêr silmää bir şey, ama insanın içindän o laflar yakışmêêr almaa. Onun için dä nicä Ayoz Nikolay götürärdi kendi popaz işlerini, nicä getirärdi kendi yaşamasını, ölä dä şindi biz göreriz, ani insanın içindä o kayı durêr, o şindi o insan onu hepsi beener, bu ayozlu. Popaz olarak diil bir yıl şindän Komratta, bizim, söleyecez, merkezin klisesindä, söleseniz, çok mu genç olannar duudurduktan sora koyêrlar oolların adını Nikolay? Var, olêrlar. Bekim diil o kadar çok, diil herbir, ama hepsicii var, Nikolay da aralarında var. Bu büük adı çoku beki isteer koymaa, bekim başkasının için koyêrlar. No именно ölä var nicä sölemää, ani koyêrlar ad, kaybelmeer. Kaybelmeer, o ad kaybelmeer, ileri dooru gider, taa dooru, da. Çok taa şaşılacek işleri yaptı Ayozlu Nikolay, izmet edip Allaha. Onun dualarınnan Miri kasabası pek büük aaçlıktan kurtarıldı. Diil bir sıra Ayoz kurtardı denizdä bulunan insannarı hem dä kapandan çıkardı insannarı. Genä şaşılacek işlär. Yazılara görä, etişip büük yaşlara, Ayozlu Nikolay 342-ci yıldan 351-ci yıla kadar geçti Allaha. Taa kimsey bilmeer halizdän te bu yılların içindä angı yılda, ama yakın bu yıllara. Onun moşyaları erdeki kafedral klisesindä korundular, angılarından Miro akardı, hem dä angısından insannarın çoyu ilaçlandılar. Bileriz, boba Danila, büünkü günnerdä insan gider moşyalarına, dua ederlär Ayozlu Nikolaya. Söleseniz, ne bu Ayozun moşyaları? Ne bu Miro? Angı moşyalarından akêr Miro? Ortodoks tradiţiyasında var ölä, ani açan o ayoz adam, o insan, angısı geçirdi kendi yaşamasını bu dünnedä dooru, uz, savaştı yapmaa Allahı işlerini, savaştı düşünmemää kendin için, ama savaştı düşünmää başkasının için. Da kabletti Allahın önündä büük, nasıl deyecez, varlık, uygunnuk. Çünkü da Allah onnara da verer, ani onnardan Allahın işi olsun. Var angısından olêr благоухание, то есть pak, gözäl kokular akêr. Ayoz Nikolaydan çok Miro akadı. Даже açan oldu ölä, ani almaa onun moşlarını Merlikiyedän getirmää bari, ölä yazılêr yaşamasına, ani o tabudu dolumuştu Miroylan. То есть onca Miro o var hem paalı, hem o olay, angısını sardılar Hristozun güüdesini, o Miroylan var masla, o olay. No hem çok orada otlarlan angısı kaynêêr, angısı var bir pek kokulu hem dä tutêr çok vakıdadan. Onun için moşlar da varmış, o kadar çok akarmışlar. Da onuştan Allahın işi bundan getirer, ani bizä dä, ani Onun güüdesi, ani bizä olsun ölä bir örnek, ani biz savaşalım Ona yaklaşmaa, dua etmää Ona. Da Allah da ii sözlesin bizim işlerimizi. Çok ayozlardan, onnarın moşalarından mero akêr, ama taa bir şaşılacek iş. Nesoy var nicä ayozun moşalarından aksın mero, angısı ilaçlêêr insannarı? Bu işlär biz göreriz, ani var ayoz Nikolayın yaşamasından, angısı bizä imenna gösterer, ani imenna te inan bunu yapêr. Açan insanda yok inan, o annamayacek da, kabletmeyecek kendi içinä. Ama açan o inanêr bölä işlerä, o действительно kabledecek da o savaşacek taa dooru da gitmää. Allah da bu ayoz Nikolaydan hem dä başka da ayozlardan bizä gösterer, açıklêêr kendi işlerini, kendi sevgisini insana, kendi yaratmalarına, angısını o yarattı o insannarı. Onun için dä biz dä lääzım savaşalım, annayalım bunu. Şindi bakın ne olêr. İnsan hastalanêr. Nu, herbir insan, ölä mi, hastalanêr deyecez. Bakın, hastalık hastalaa benzämeer, ölä mi? Çok yıllar gider bolniţaya, giderlär doktorlara, bulamêêrlar ilaç kendilerinä. Giderlär ayozların moşalarına, yanına mero akêr. İlaçlanêrlar birdän, nicä ilaçlandı ayoz Nikolayın anası Nona. Bän bilerim ölä sluçaylar, angılar ölä oldu, ani insan, angısı hastalandı, gitti imenna ayozlara, savaştı dua etmää, lafetmää stareţlarlan, da geçti parça vakıt, o dooruldu. Kaçmadı, düşmedi imenna, ölä söleyecez, уныние, ili söleyecez ölä сразу gitmää, kaçmaa doktorlara, ani savaşmaa ilaçlanmaa. No burada же genä lääzım biz annayalım, ani burada var imenna inan. Если biz inanêrız, to biz ilk lääzım yaklaşalım Allaha, ani Allah bizä yardım etsin, bizä kurtarmaa, ilaçlasın bizim acılarımızdan. Çünkü biz bileriz, hem dä ortodoks kiyatlar bizä söleer, ani naşo var acı, naşo var hastalık. Hastalık o var günah, naşey te insan naşey yaptı, bekim diil dooru, bekim taa naşey kendi yaşamasında, da o verer ona, o şindi o hastalanêr. Bunu yazêr ayoz bobalardır. Da o şindi biz lääzım savaşalım burada ilktän imenna kabletmää kendimizi, naşey bizä, a если hastalandık, to çekmemää сразу aalamaa ili düşünmää, kahırlanmaa, pek düşmää kahıra. No biz lääzım ilktän düşünmää, yaklaşmaa Allaha, kliseyä gelmää, beki lääzım spiyat olmaa, komka almaa. A sora yavaş-yavaş gitmää da уже doktorlarlan lafetmää. To savaşmaa imenna духовно hem dä телесно ilaçlanmaa. Hem dä kaavi inan, bän annadım. Da. Bu inan, o var nicä temel, o herbir insanda. O temel olacek kaavi, olacek taa dooru da, Allah yardım edecek bizä. A если bizim temelimiz, ölä söleyecez, geldi bir lüzgär, angısı сразу savaşı düşürer o tarafa, bu tarafa, to biz kabletmeyecez, annamayacez da bişeycik. Diil ani kabletmeyecez, biz annamayacez bişeycik. Даже Allah beki bizä yardım edecek, no biz annamayacez, ama o bizä yardım etti. В общем, bu, ölä söleyecez, incä ölä bir liniya, angısını lääzım annamaa. Bir çizgi ölä. Boba Daniil, hem dä çünkü bizim Gagauziya gün-gündän programası yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolaylıınız kutlayasınız hepsi Nikolayları, angıları taşıyêrlar ayozlu Nikolayın, arhiyepiskopun adını. İsteerim kutlamaa hepsicii insannarı, kim taşıyêr bu ayozun büük adını, Nikolayları. Ko Allah yardımcı olsun ayoz Nikolayın dualarınnan, ani onnara da aylesindä olsun uygunnuk, uzun ömür, hem dä unutmasınnar danışmaa kendi ayozuna, savaşmaa danışmaa, imenna savaşmaa, ani duaylan. Da ozaman o ayozun sizin dä yardım edecek sizä bu dünnedä. Çok yıllar yaşarsınız. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Hem taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının ayozlu İoann Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Yortucuk kutluca olsun.